إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Puas sin pudji iban sangli tuput pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu in Allahu Ta'ala mapatut pudjihun, iban mapatut sanglitun. Iban amu in Allah Subhanahu wa Ta'ala tutukbalan sin kita pagsarang-sukur. Amu in pagsarang-sukur, dihilan kita sin Allahu Ta'ala kabuhi'. Sarta' in kabuhi' ini amu in piyanduan niya pa kita atawa kan hidayatan niya pa kita. Dihilan niya pa kita amu in pag-iman, sarta' pag-iman amu in miyamagad pa kabayaan sin Qur'an, iban kabayaan sin Sunnah alayhi salatu wassalam. Ini biya' da sin nasabbut ta ha simana nakalabay, in topic ta ha bihaun kahinapusan negotiate sin manga Quraysh madtu kan Abi Talib. In pag-negotiate ini puas sin hakaguwa' sin Rasul alayhi salatu wassalam dayn ha pagka-ban. Hāti ban ini, biyan sila hambuuk pa manga tampat, amu in supaya di' sila dagangan, di' sila pabihun unu-unu dagangan, di' sila dahan madtu dagangan sin manga sila bangsa Quraysh, amu in nagsisirik ha time yadtu. Sambil nakaguwa' man sila in Rasul alayhi salatu wassalam, in hinang niya, masi-masi na ba siya pagda'wa. Hāti niya way niya biyutanan in pagda'wa. Iban in manga sila Quraysh, minsan biya' manga nabugtu' na in biya' pagban nila ha Rasul sallallahu alayhi wasallam, iban ha kasahabatan niya. Iban hisiyu-siyu na biya' manga lawlasa niya, amu in nag-protect kaniya. Masi-masi isab sila ha planu nila, taktik nila, amu in ini manglang atawa kan mamaggangi ha manga manusiya' supaya di' sila magad mag-iman pa Rasul alayhi salatu wassalam. Adapun hi Abu Talib, masi-masi in pag-protect niya ha anakun niya sallallahu alayhi wasallam. Sumagawa' in siya, miyabut na in umul niya, in pangumulan niya, 80 tahun. Sarta' in biya' manga baran niya, limamma na. Mataud na biya' manga kakahinang laul, amu in nagsunu'-sunu'. Dayn naman ha pagkaban ha Rasul sallallahu alayhi wasallam, limamma in biya' manga bang katu' ini bukug sin amaun niya, sambil ini timiyu'-tiyu' da kuman in pangumulan dihil kaniya sin Allahu Ta'ala, wayruun na siya miyabut ini tahunan, wayruun na siya miyabut 1 tahun, إلا أشهر معدودات. Puas sin nakapagkaban ha Rasul sallallahu alayhi wasallam hambuuk ini kawman yadtu atawa kan hambuuk tampat yadtu, nakaguwa' man sila yan, pila bulan da kuman limabay, nawapat na in Abu Talib, amu in amaun sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. وإذ هو يلاحقها المرض. Sarta' in siya di' na biya' magkabugtuun na sadja ha lawm na sadja sakit. ويلح به, iban biya' manga grabe, madtu pa grabe na. وحينئذ خاف المشركون سوء سمعتهم في العرب. Dayn ha sabab yan, pagka limamma na bihan, kita' nila hi Abu Talib limamma na, miyuga' in manga tau nagsisirik, amu in kumangi', biya' manga in pagkatau nila, hawnu, إن أتوا بعد وفاته بمنكر على ابن أخيه. In kiyabugaan sin tau nagsisirik, ha hula' Makkah yaun, apabila bunuun nila in Rasul alayhi salatu wassalam, mapuhinga nila. Ha pagpuas sin kamatay sin Abu Talib, laung nila kumangi' in ngan ta. Biya' manga mangi' dagbus niya dungugun. فحاولوا مرة أخرى أن يفاوضوا النبي بين يديه. Na siyulayan nila na isab nag-negotiate, di' man nagbichara Sarta' hininang nila dan atawa kan tiranan, amuna hi Abu Talib. ويعطوا بعض ما لم يرضوا إعطاءه قبل ذلك. Hirihil nila na unu-unu in biya' manga way nila pa napag-negotiate-an. Idihil nila na pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, amu way nila pa bakas kiyapagbicharahan sin nakauna. فقاموا بوفادة هي آخر وفادتهم إلى أبي طالب. Na amuna tuud in hinang dan parsababan napaawn biya' manga negotiate harap madtu kan Abu Talib. قال ابن إسحاق, kissahan kita hi Ibnu Ishaq iban dugaing dayn kaniya. لما اشتكى أبو طالب, ha waktu biya' manga awn na diyara sakit sin Abu Talib. وبلغ قريشا ثقله. Miyabut na yan pa manga sila Quraysh. Amu in simusulang pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, in siya biya' manga nagdara na buggat. Hati niya, awn na biya' sakit niya. قالت قريش بعضها لبعض. In agi sin Quraysh hambuuk pa hambuuk, إن حمزة وعمر قد أسلما. Bunnal tuud hi Hamzah iban hi Umar nakapag-Islam na, simud na pa agama Islam. وقد فشا أمر محمد في قبائل قريش كلها. Iban simaplag na in pagda'wa hi Muhammad ha katan ini kabila, ha katan ini panubu' sin Quraysh. فانطلقوا بنا إلى أبي طالب. Madtu na kita laung niya kan Abu Talib. فليأخذ على ابن أخيه. Kawaun niya madtu in anak sin taymanghud niya. وليعطه منا. Iban, والله ما نأمن أن يبتزونا أمرنا. Laung niya, وليعطه منا. Manga katu', ini dihilan niya na kita chance, amu in makapag-negotiate kaniya, atawa kan ini idihil ta kaniya unu-unu na, ubus, ما نأمن أن يبتزونا أمرنا. Biya' di' kita subay makuntento amu in kapamarintahan kita, amu in pakaradjaan niya lumantu. فإنا نخاف أن يموت هذا الشيخ. Bunnal tuud laung niya in kita, in kabugaan ta dakala' mawapat in maas yaun. Hati niya in amaun sin Rasul sallallahu alayhi wasallam amuna hi Abu Talib. فيكون إليه شيء فتعيرنا به العرب. Na amu yadtu mahinang laung niya pakaradjaan hika dihil katu' aib sin manga Arab. Mahinang yadtu kaaiban natu'. يقولون تركوه. In agi sin manga sila, bang mabunu' ta in Muhammad, puas sin kamatay sin maas yaun, laung niya, piyasaran nila hi Muhammad. حتى إذا مات عمه, sambil nawapat na sadja in amaun niya, تناولوه, ampa nila kiyaun, ampa nila binasa, ampa nila binsana'. Amu yadtu in kiyanggawan nila. Hati niya kimaput isab sila kasipugan, bang mabunu' ta hi Muhammad, puas sin kamatay sin amaun niya hi Abu Talib, ini bayta' katu' sin manga tau, chismis nila katu' bihan, ini piyasaran ta hi Muhammad, sambil nawapat in amaun niya, ampa bihan binasa nila. Ampa nila bihan piyuhinga. مشوا إلى أبي طالب فكلموه. Ampa sila miyadtu kan Abu Talib. Diya nila nagbichara. وهم أشراف قومه. In manga di' manga nagbichara ini gagandilan sin kawman. Taga ranggo ha kawman. كان عتبة بن ربيعة، شيبة بن ربيعة، وأبو جهل بن هشام، وأمية بن خلف، وأبو سفيان بن حرب، في رجال من أشرافهم وهم 25 تقريبا. Laung sin Ibnu Ishaq, miyabut mari sila laung niya kulang maglabi 25 manusiya'. In agi nila, يا أبا طالب, ya kaw laung niya Abu Talib, إنك منا حيث قد علمت. Kaingatan mu ini kaw yan, biya' sin ha panghati mu ini kaw yan hihalgaan namu'. Taga darajat kaw kamu'. وقد حضرك ما ترى. Yan da laung niya kikita' mu ra, amuin biya' manga jimajatu. وتخوفنا عليك. In kiyabugaan namu', Iyanggaw na kami laung niya ha kahalan mu yan, dakala' mawapat kaw. وقد علمت الذي بيننا وبين ابن أخيك. Iban kaingatan mu ra unu in biya' manga jimatu ha antara' namu' iban ha antara' sin anakun mu. Hati niya pagbanta, pagkuntara sin kami iban sin anakun mu. فادعه, tawaga siya. فخذ له منا. Bang makatu' ini kawaa siya, daha siya magbichara, papagbicharahun kami. Daha siya mag-negotiate, amuin makapagbichara kami. وخذ لنا منه, bisdaha kami madtu kaniya. ليكف عنا ونكف عنه. ليكف عنها ونكف عنه. Ha supaya biya' manga di' na ini pasaran namu' na siya, pasaran niya na kami. وليدعنا وديننا, iban pasaran niya na kami, pasaran niya da isab in pag-agama namu'. وندعه ودينه, pasaran iban pasaran namu' siya, iban sin agama niya. فبعث إليه أبو طالب, piyarahan niya biya' yan, hati niya invitation, atawa kan tiyawag niya in anakun niya, فجاءه, nimatung mawn in anakun niya amuna in Muhammad sallallahu alayhi wasallam. فقال يا ابن أخي, ya kaw laung niya anak sin taymanghud ku, هؤلاء أشراف قومك, in manga sila yaun, sung dumā magbichara kaymu, ini taga darajat, diranggo, honorable siya ha kawman mu. قد اجتمعوا لك, napun siya karna' pakaradjaan mu. ليعطوك, karna' hidihil nila kaymu, وليأخذوا منك, iban dahun niya kaw biya' manga mag-negotiate. ثم أخبره بالذي قالوا له وعرضوا عليه. Pagpuas, baytaan mu siya ini, ثم أخبره, ampa niya na biya' yan suysuyan, hati niya Abu Talib, suysuyan niya in anakun niya. Amu in kabayaan sin manga tau ini, manga negotiation, ampa niya biya' yan laung niya, amu biya' ini in kahantang sin pag-negotiate, amu ini biya' manga ini hidihil nila kaymu. من عدم تعرض كل فريق للآخر. In negotiate diya nila amu in way pagpakialam. Di' kaw makialam kanila, in sila di' makialam kaymu. Di' nila kaw puhingaun, biya' tuud in isab ikaw, di' kaw makarihil kamumulahan kanila. فقال لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم, in agi kaniya sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in agi niya kanila, أرأيتم إن أعطيتكم كلمة تكلمت بها ملكتم بها العرب. Unu laung niya ha pangatud niyu? Bang kamu dihilan ku kalima. Kalima hibichara niyu siya, ubus kapamarintahan niyu in Arab. ودانت لكم بها العجم. Iban magad na in manga bukun Arab mawn pa amu in pagnakura' niyu yaun. Ha dugaing riwayat, أريدهم على كلمة واحدة يقولونها. In kabayaan ku kanila, ha dugaing riwayat, amu in mamichara sila sin kalimat hambuuk. Hambuuk kalima. Amu in hipamung nila. تدين لهم بها العرب. Magad kanila, matundan nila, magad kanila in manga Arab. وتؤدي إليهم بها العجم الجزية. Ubus dumihil kanila tax in manga sila bukun Arab. Ha dugaing lafaz bichara, يا عم، أفلا تدعوهم إلى ما هو خير لهم؟ Ya kaw laung niya amaun ku, unu di' mu ka sila tawagun, atawa kan baytaan, suysuyan. Harap madtu pa hikarayaw kanila. قال وإلى ما تدعوهم يا عم أفلا تدعوهم إلى ما هو خير لهم؟ قال وإلى ما تدعوهم؟ In agi niya, in agi sin Abu Talib, harap pakain atawa kan hawnu parkala' mu sila dahun atawa kan ini taabbitun. Harap pakain mu sila taabbitun. In agi sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, أدعوهم إلى أن يتكلموا بكلمة. Taabbitun ku sila. Amu in mamichara sila sin kalimat, hambuuk kalima, pag-agamahan atawa kan magad mag-agama kanila in manga Arab. ويملكون بها العجم, iban kapamarintahan nila in bukun Arab. Ha dugaing riwayat Ibnu Ishaq, كلمة واحدة تعطونها تملكون بها العرب. Hambuuk kalima hidihil niyu kanila, تعطونها تملكون بها العرب. Laung niya kapamarintahan niyu in manga sila Arab. Bang niyu sadja in hambuuk kalima ini, hidihil niyu in hak niya, na kapamarintahan niyu in manga sila Arab, وتدين لكم بها العجم, iban magad kaniyu in manga sila bukun Arab. فلما قال هذه المقال, waktu bichara sin Rasul alayhi salatu wassalam in kabtangan ini, توقفوا, himundung sila. ولم يعرفوا كيف يرفضون هذه الكلمة الواحدة النافعة إلى هذه الغاية. Di' nila kaingatan bang biya' diin hi-block, atawa kan bang biya' diin hitangkis nila, atawa kan bang biya' diin, amun laung nila di' kami mabaya', bang biya' diin umayaw ha kalima ini. Ubus, ثم قال أبو جهل, namichara hi Abu Jahal, laung niya, ما هي, unu laung niya pagiyanun mu kalima hambuuk yaun? وأبيك لنعطيكها وعشر أمثالها. Bang laung niya, bang ini وأبيك ini biya' kahantang siya pagpakusug sin bichara. Laung niya, ini dihilun namu' kaymu, bang mu hirihil in kalima hambuuk yaun, gantian namu' kaymu, lipatun namu' kaymu, 10 kalipat. Hāti niya, bang kami kasaraan, kaamuhan sin hambuuk kalima hidihil mu yan, gandahan namu' kaymu, lipatun namu' siya maka-10. قال, in agi sin Rasul alayhi salatu wassalam, تقولون لا إله إلا الله وتخلعون ما تعبدون من دونه. Laung niya, in hipamung niyu, la ilaha illallah, wayruun Tuhan mapatut sumbahun buat malaingkan in Allahu Ta'ala, وتخلعون ما تعبدون من دونه. Iban hibin niyu na, hiig niyu na, in pagtag-ipun dugaing dayn ha Allahu Ta'ala. فصفقوا بأيديهم، فصفقوا بأيديهم, nag-clap, piyalakpak nila in lima nila. Lima sin hisiyu ini, sin manga Quraysh, amuin di' man nag-negotiate pa Rasul sallallahu alayhi wasallam. ثم قالوا, ampa sila namung, أتريد يا محمد, unu laung niya, mabaya' ka kaw ya Muhammad, أن تجعل الآلهة إلها واحدا, hinangun mu in Tuhan hambuuk sadja? Hinangun mu in katuhan-tuhanan, in barhala, hinangun mu siya hambuuk? إن أمرك لعجيب. إن أمرك لعجيب. Laung niya bunnal tuud, in pakaradjaan mu yan, makainu-inu. Hambuuk, Tuhan mataud hinangun mu sadja hambuuk, bunnal tuud in pakaradjaan mu yan, makainu-inu. ثم قال بعضهم لبعض, ampa biya' yan, nagbichara na in hambuuk pa hambuuk, dayn ha manga Quraysh amu in nag-negotiate mawn pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, إنه والله, bunnal tuud in siya yan, sambil simapa sila, ما هذا الرجل بمعطيكم شيئا مما تريدون. Di' tuud in usug yaun, di' niya tuud hidihil kaniyu in unu-unu na dayn ha manga kabayaan niyu. Hāti niya Muhammad sallallahu alayhi wasallam di' na mapinda. Di' niya na yan hidihil kaniyu, amu in kabayaan niyu ini hikadihil kaniyu. Hāti niya in siya yan masi-masi ha panindug niya. فانطلقوا وامضوا على دين آبائكم. Kadtu na kamu, ig na kamu. Ubus, pagpahugut na kamu duun ha agama sin kamaasan niyu. Biya' da sin di' katu', mataud magdalil agama sin kamaasan, mataud magdalil kabiyaksahan. حتى يحكم الله بينكم وبينه. Sahingga sambil laung niya maabut in adlaw mahuli, amu in hukumun da kita. Hukumun da sin Allahu Ta'ala ha antara' niyu iban sin antara' niya. Ha? Bihaun di' sa mataud di' sa magdalil laung niya, asal da baun da adlaw mahuli. Hukumun da san kita sin Allahu Ta'ala, bang hisiyu in bunnal dayn katu'. Biya' yan mataud magdalil. Bang di' manga magpasu' na, atawa kan biya' magsumu na. Na umiyan na biya' manga diyada'wahan niya, laung niya. Na asal da awn adlaw mahuli, maghukum da. ثم تفرقوا. Ampa sila nagbutas-biyutas na, amu in manga manusiya' di' man nagbichara pa Rasul, di' man nag-negotiate pa Rasul sallallahu alayhi wasallam. Ha kahalan nila ini, timurun in ayat Sad. Sad, hurup Sad. Way makaingat sin meaning niya, bat malaingkan amura in Allahu Ta'ala. والقرآن ذي الذكر, siyapan sin Allahu Ta'ala in Qur'an, nagdara siya panumtum, hikatumtum mu siya pa Allahu Ta'ala, pagjikir pa Allahu Ta'ala, bang kaw mabaya' tumumtum pa Allahu Ta'ala, basa kaw sin Qur'an niya. بل الذين كفروا في عزة وشقاق. In manga sila nagkukufur ha hula' Makkah, ini ha hula' Makkah ini, في عزة, in sila makusug, sa didtu sadja makusug ha baran, pamaranan, bukun ha pag-agama, bukun biya' manga sahaba, in kusug nila, kusug pag-iman. Adapun in sila ini kusug pakakupuran, وشقاق, iban panguntara. Panguntara nila pa Rasul sallallahu alayhi wasallam. كم أهلكنا من قبلهم من قرن, pila sadja amu in binsana' namu', laung sin Allahu Ta'ala, nakauna dayn kanila, من قرن, generation, فنادوا واللات حين مناص. Ha? In tiyawag nila, hisiyu, hi Wallat, ngan sin barhala'. حين مناص, ha waktu magkalagihan sila awn makasyapaat, awn makalappas dayn kanila dayn ha unu-unu na aramala, in tawagun nila hi Wallat. وعجبوا أن جاءهم منذر منهم. Iban nainu-inu sila, ha waktu awn dimatung mawn kanila magpaanib, منهم, dayn ha bangsa nila. Dayn ha bangsa Arab in Rasul sallallahu alayhi wasallam. Dayn ha hula' nila Makkah. وقال الكافرون هذا ساحر كذاب. In agi sin manga sila nagkukufur, in yan magsisihir sarta' putingan. أجعل الآلهة إلها واحدا, unu hinangun nila, hinangun niya in manga tuhan, hinangun nila sadja hambuuk tuhan. إن هذا لشيء عجاب. Bunnal tuud in yan parkala' makainu-inu. وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم. Ampa sila nagkanat-kanat na. In manga nakura' amu in dimaun nag-negotiate pa Rasul sallallahu alayhi wasallam. Kadtu na kamu, panaw na kamu. واصبروا على آلهتكم, iban pagsabar kamu duun ha katuhan-tuhanan niyu. Umakatu in yan, panandas sadja. Duun na kamu, hugut na kamu pa manga barhala' niyu. إن هذا لشيء يراد. Bunnal tuud in yaun شيء يراد, in شيء يراد di, bunnal tuud in pagtawhid, amu yan in subay tuud mamaksurun. Bunnal tuud in pagtawhid, pakaradjaan hikalappas dayn ha api narka' jahannam. ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة. Way namu' yan diyungug ha agama amu in kahinapusan agama. Hati niya, kahinapusan agama, ha pamaham nila, ini Isa alayhis salam, agama diyara sin Isa alayhis salam. إن هذا إلا الاختلاق. Bat malaingkan laung in agama diyara nila yaun, piyapasampay hi Muhammad yaun, agama hinang-hinang sadja, amu in ha pamaham sin manga sila kafir, biyaytaan kita sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Manjari next, ini topic ta, Amul Huzni. Tahun kasusahan. In Amul Huzni, tahun kasusahan. Panagnaan laung niya, kawapat sin Abu Talib, amaun sin Rasul alayhis salatu wassalam. Ha waktu nagsusung in sakit sin Abu Talib, wayruun da siya miyabut manga pila bulan, ini iyabutan na siya sin kawapat. وكانت وفاته في رجب. Khilaf in manga ulama bang unu bulan nawapat in Abu Talib. In kaibanan imiyan, nawapat siya ha bulan Rajab. Tahun hika-10, dayn ha pagkanabi sin Rasul alayhis salatu wassalam. بعد الخروج من الشعب بستة أشهر. Puas sin kaig nila, dayn ha pagkaban ini 6 bulan. Ini karuwa kabtangan, laung nila nawapat in Abu Talib ha bulan Ramadan. Ha hika-10, tahun hika-10, puas dayn ha pagkanabi sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. قبل وفاة خديجة رضي الله عنها بثلاثة أيام. Tu adlaw da in, unu ba yaun, piyagdiperensyahan nila. Ubus nawapat na in Khadijah radiyallahu anha. Nawapat in amaun ni Abu Talib. Pagpuas sin tu adlaw, nawapat na isab in inaun niya, in asawa niya, hi Khadijah, asawa sin Rasul alayhis salatu wassalam, Khadijah radiyallahu anha. Amu yadtu in hikaruwa kabtangan. وفي الصحيح عن المسيب, kiyabayta' ha kitab Sahih, dayn kan Musayyib, أن أبا طالب لما حضرته الوفاة دخل عليه النبي وعنده أبو جهل. Ha waktu biya' yan, in Abu Talib, sung na siya mawapat, nakakaun hi, dimatung mawn hi Abu Jahal. Dimatung mawn hi Abu Jahal, فقال أي عم قل لا إله إلا الله. In agi sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ya mawn ku, pamungan la ilaha illallah. Pamungan wayruun Tuhan mapatut sumbahun bat malaingkan in Allahu Ta'ala. كلمة أحاج لك بها عند الله. Kalima yan laung niya, ipagdalil ku kaymu atawa kan ini mahinang yaun dalil didtu ha hadarat sin Allahu Ta'ala, hikasyapaat ku kaymu. Kalima kalagihan ku, mahinang sabab hikasyapaat ku kaymu didtu ha hadarat sin Allahu Ta'ala. فقال أبو جهل, in agi hi Abu Jahal, iban hi Abdullah bin Abi Umayyah, يا أبا طالب, ya kaw laung niya Aba Talib, ترغب عن ملة عبد المطلب, unu laung niya, miyungsi na kaw, di' kaw mabaya' ha agama sin Abdul Muttalib. فلم يزالا يكلماه, masi-masi biya' yan in duwa ini, hi Abu Jahal iban hi Abdullah bin Abi Umayyah, diyara biyulansangan niya hi Abu Talib, sambil nakabichara siya kahinapusan bichara niya. على ملة عبد المطلب, in siya hawnu siya agama hi Abdul Muttalib, agama nagdara sin kashirikan iban sin kakupuran. فقال النبي صلى الله عليه وسلم, in agi sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, لأستغفرن لك ما لم أنه عنك. Na bunnal tuud in aku laung niya, pangayuan ta kaw kaampunan, sahingga di' aku langun. فنزلت, timurun in ayat, ما كان للنبي, bukun in kiyaawnan sin Nabi, والذين آمنوا, iban sin manga bariman, أن يستغفروا للمشركين, mangayu' kaampunan ha manga tau nagsisirik. Bukun yadtu in kiyaawnan sin manga ini kakahinang sin Nabi, iban kakahinang sin manga bariman, muna-muna na kasahabatan, hati niya in kita manga bariman aturan ini. Di' kita manjari mangayu' kaampunan, pangayuan ta pa Allahu Ta'ala kaampunan in tau nagsisirik apabila siya nawapat ha lawm kasirikan. ولو كانوا أولي قربى. Minsan pa in kiyaawnan niya lasiya, ama', biya' sin amaun niya ini, anak, di' manjari pangayuan, bang in kiyaawnan niya nawapat ha lawm kasirikan. من بعد ما تبين لهم, puas dayn ha timampal kanila, أنهم أصحاب الجحيم, bunnal tuud in sila yaun tau narka' na, mayta' kangānan tau narka', sabab in kahinapusan kakahinang niya, kakahinang nila, hati niya duun ha lawm sin kasirikan, laung niya bang biya' yadtu, bang in tau yaun nawapat ha lawm sin kasirikan, na di' sila manjari, atawa kan di' siya manjari pangayuan sin kita kaampunan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. ونزلت, ini karuwa timurun kaniya, إنك لا تهدي من أحببت. Bunnal tuud ini kaw ya Muhammad, di' kaw makadihil hidayat ha hisiyu-siyu na in kabayaan mu. Na amu yadtu in biya' manga ini, kaingatan ta da isab hi Abu Talib, bang biya' diin pag-protect niya pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, bang biya' diin hinang siya taming ha da'wa Islamiyya, dayn ha manga ini kamumulahan atawa kan kabinsanaan sin manga sila kuffaru Quraysh, sumagawa' in siya masi-masi ha agama sin biya' manga kamaasan nila. Na wayruun niya tuud nahinang ini sabab hikamumpaat niya. Way yadtu biya' manga pag-protect sin Abu Talib pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, pag-protect niya ha agama. Sabab in pag-protect niya pa Rasul, pag-protect niya yadtu ha agama. Sabab yadtu hinang niya, ha tatkala in siya masi-masi ha pag-agama sin kamaasan niya, way yadtu biya' manga nahinang sabab hikamumpaat kaniya. In agi, kiyabayta' ini dayn kan Ibnu Abbas, anak hi Abdul Muttalib, قال للنبي, in agi niya pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, ما أغنيت عن عمك, way laung niya, way mu laung niya syapaat in amaun mu. فإنه كان يحوطك ويغضب لك. Bunnal tuud laung niya in kiyaunan sin amaun mu yadtu, nag-protect kaymu, nag-defense kaymu. Dipensahan niya kaw. ويغضب لك, iban hangkan da siya magdugal ha karna' mu. Manga unu mu inga' kaymu dugalan siya. قال هو في ضحضاح من نار. Bunnal tuud siya laung niya in siya ha taas sin api narka' jahannam. ولولا أنا لكان في الدرك الأسفل من النار. Bang bukun sadja laung niya dayn kāku', hati niya pagsyapaat sin Rasul, bunnal tuud in kiyaunan niya ha lawm siya, buli'-bulian siya sin api narka' jahannam. Ha dugaing kiyabayta' hi Abi Sa'id, Abu Sa'id Al-Khudri. Bunnal tuud in siya diyungug niya in Rasul sallallahu alayhi wasallam. وذكر عنده عمه, ampa niya siyabbut in amaun niya, hati niya Abu Talib. لعله تنفعه شفاعتي يوم القيامة. Mura-murahan magmumpaat kaniya in syapaat ku ha adlaw kiyamat. فيجعل في ضحضاح من النار. Biyutang siya laung niya ha taas sin api narka' jahannam. Ubus يبلغ كعبيه, in biya' manga kayu yaun, maabut pa duwa buku-buku sin siki niya. Amu yadtu biya' manga siksa' kan ini Abu Talib, in siksa' dihil kaniya sin Allahu Ta'ala api narka' jahannam, amuin maabut in kayu, mawn pa buku-buku sin ini, duwa buku-buku niya, buku-buku sin siki niya. Ha dugaing riwayat, sa minsan laung, ha dugaing riwayat, sa minsan biya' tuud laung niya, nagbukal in ū sin Abu Talib. والعياذ بالله. Biya' tuud in biya' manga kahalan, hati niya kawapat sin Abu Talib. Ini karuwa niya kawapat sin asawa niya Khadijah, Ummul Mu'minin, radiyallahu anha. Pagpuas sin kawapat sin Abu Talib, in ha dugaing riwayat kiyabayta', ini 2 bulan atawa kan 3 bulan. Khilaf da isab in kaul. Nawapat hi Khadijah radiyallahu anha, in kiyaunan sin kawapat niya ha bulan Ramadan. Ha tahun ika-10, puas sin pagnabi sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ولها 65 سنة. In umul sin Khadijah nawapat siya, 65 tahun in umul niya. Iban in kiyaunan sin umul sin Rasul alayhi salatu wassalam, 50 tahun. 50 tahun in umul sin Rasul alayhi salatu wassalam, in umul sin asawa niya nawapat siya, 65. Bunnal tuud hi Khadijah in kiyaunan niya dayn ha manga ni'mat sin Allahu Ta'ala, duun ha Rasul sallallahu alayhi wasallam. Ini duun kaniya rubu' qarn. Rubu' qarn ini, 1/4 sin century. Hati niya 25 years sila nag-agad. Naglungdan panun iban sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Amuin nagpapaig sin kasusahan niya. Ha, bang awn kasusahan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ini maig atawa kan hinangan dan sin Khadijah supaya maig in kasusahan sin bana niya. وتؤازره في أحرج أوقاته. Iban timatabang, timutuku kaniya ha kasigpitan sin manga waktu niya, time niya nasisigpit. وتعينه على إبلاغ رسالته. Iban timatabang hi Khadijah magpasampay sin risala amuin piyangandul sin Allahu Ta'ala pa Rasul sallallahu alayhi wasallam. وتشاركه في مغارم الجهاد المر. Iban timatabang partner siya sin Rasul sallallahu alayhi wasallam magpalanyut sin parkala' amuin jihad, amuin pagluwas lungsad paglugtu'. Ha, sabab waktu ini, in Khadijah radiyallahu anha, way niya na iyabutan in biya' manga kapardu sin jihad. Sa' pagluwas lungsad, amuin paglugtu', ha pagda'wa. Ini, ha pagda'wa duun ha hula' Makkah. وتواسيه بنفسها, iban biya' manga biyulangsangan niya in ginhawa-baran niya, biyulangsangan niya in Rasul sallallahu alayhi wasallam, piyahugut niya in Rasul sallallahu alayhi wasallam, nahinang siya biya' manga foundation sin bana niya, hati niya biya' manga sasandigan, ومالها, iban sin pangarta' niya, hangkan kiyabichara sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, آمنت بي حين كفر بي الناس, nagparachaya in Khadijah ha waktu nagkupur in katan manusiya', وصدقتني حين كذبني الناس, iban kimaagad kāku' ha waktu piyuting aku sin manga manusiya', وأشركتني في مالي حين حرمني الناس, iban ini biya' manga dihilan atawa kan ini piyalamud niya aku, partner niya aku, ha pangalta' niya, ha waktu amuin hiyaram kāku' sin manga manusiya', hāti niya ha waktu wayruun pa magtabang kāku', hi Khadijah in magtabang kāku', hi Khadijah magdihil alta' supaya sadja in agama mas lumanyut siya. ورزقني الله ولدها, iban rijikian aku sin Allahu Ta'ala anak niya, ha wayruun pa aku kiyarijikian dugaing anak, hāti niya in first anak sin Rasul sallallahu alayhi wasallam kan Khadijah radiyallahu anha. Ha sahih kiyabayta' da isab dayn kan Abi Hurairah radiyallahu anhu قال, dimatung in Jibril pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, فقال: يا رسول الله، هذه خديجة, yan laung niya hi Khadijah, قد أتت, dumatung laung niya, معها إناء, nagdara siya luluunan, sarta' luluunan yan awn luun lamay niya, awn luun pagkaun, iban inuman. Apabila siya dumatung kaymu, فاقرأ عليها السلام من ربها. Na laung niya, ini basahi siya, simalam kaniya, dayn ha Tuhan niya, nagpara kaniya salam, dayn ha Tuhan niya. وبشرها ببيت في الجنة. Iban pakuyaga, pakuga siya, ini in siya yaun, awn na asal bāy niya, ha lawm sin surga'. Amu yadtu biya' manga tarakumul ahzan, biya' kasusahan. Kasusahan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, jimatu kaniya duwa pakaradjaan landu' tuud in sakit niya. Sarta' in pakaradjaan ini pila adlaw ra in diperensya niya. Ha? Bang makatu biya' manga nabagbag, nakalandu' biya' manga in kiyananaman sin Rasul sallallahu alayhi wasallam kasusahan iban sakit. Duun na pangatayan niya. Kita' isab amaun niya nagpu-protect kaniya. Landu' in lasa niya, minsan biya' manga way miyagad pa agama niya, sa' landu' in pag-protect niya pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, iban sin asawa niya. Nagpu-protect kaniya, iban landu' lasa kaniya. Sambil, in biya' manga panandas aramala dayn ha kawman niya gam nagsusung. Pamaba'-maba' pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, iban kabinsanaan, naglalandu' pa ha puas sin kamatay, kawapat sin Abu Talib. فازداد غما على غم. Nagduruun pa in biya' manga kasusahan niya, madtu pa kasusahan. حتى يئس منهم, sambil biya' manga nalusuk na siya, biya' manga di' na tuud sila ini mapinda. وخرج إلى الطائف, miyadtu siya pa Taif nagda'wa. Miyadtu siya, adakala awn pa dayn ha manga tau Taif, amu in taymaun in pagda'wa niya. أو يؤووه وينصروه على قومه, iban tumabang kaniya. فلم ير من يؤوي ولم ير ناصرا, way siya nakalag tau amu in tumabang kaniya. وآذوه مع ذلك أشد الأذى, gam nakananam siya kabinsanaan, piyagtilu' siya batu didtu ha hula' Taif. ونالوا منه ما لم ينله قومه. Ha? Kiyananaman niya, nakawa' niya ha Taif kabinsanaan, ha way niya nakawa' ha hula' Makkah. Hati niya pagkadtu niya pa Taif, piyagtilu' siya batu. Ha? Piyagtilu' siya, nabinsana' siya didtu. Ha way niya yadtu kiyananaman ha hula' Makkah. كما اشتدت وطأة أهل مكة على النبي صلى الله عليه وسلم. Biya' tuud isab biya' manga paminsana' kaniya sin tau Makkah. اشتدت على أصحابه, biya' tuud isab nakalandu' biya' manga bungis iban pamuhinga' nila ha kasahabatan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Sambil miyadtu in Abu Bakar As-Siddiq, in siya nakapaghijra, minig siya ha Makkah, gimuwa' siya harap madtu pa Habasha. Duun managi' tungandan harap pa Habasha, piyabalik siya hi Ibnul Dagna في جواره. Laung niya, "Aku na in biya' manga guarantor kaymu, supaya di' kaw mapuhinga' ha Makkah. Ayaw na kaw," laung niya, "madtu pa Habasha." Laung hi Ibnu Dagna, "Magbalik na kaw," laung niya, "madtu pa Makkah, aku," laung niya, "in biya' manga katu' ini mag-protect kaymu ha hula' Makkah. Aku in mag-guarantor kaymu, way isab makapuhinga' kaymu." Amu yadtu na in sabab isab, wayruun nakatuy atawa kan nakalanjal in Abu Bakar Siddiq madtu pa hula' Habasha, sabab amu in hi Ibnu Dagna piyabalik niya biya' hi Abu Bakar Siddiq, laung niya, "Aku na in mahinang mu ini protection didtu ha hula' Makkah." In agi Ibnu Ishaq, لما هلك أبو طالب, ha waktu laung niya nawapat na hi Abu Talib, na laung niya in Quraysh, nakalandu' na biya' manga pamuyunga' nila pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, ha way niya kiyananaman ha waktu buhi' pa in Abu Talib. Sambil laung niya, in biya' manga abnormal laung niya ha bangsa Quraysh, biyutangan nila in ū sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, magumbun, manga lupa' biya' yan, biyutangan nila. ودخل بيته والتراب على رأسه. Simud man in Rasul sallallahu alayhi wasallam pa bay niya, in biya' manga bagumbun yan duun ha ū niya. فقامت إليه إحدى بناته, ampa biya' yan timindug na in hambuuk dayn ha manga anak niya babai, inig sambil piyaygu' niya biya' yan hiyugasan nila na in biya' bagumbun ha ū sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, وهي تبكي, in anak niya in timatangis. Wa iman in Rasul sallallahu alayhi wasallam in agi niya, لا تبكي يا بني, ya kaw anak ku babai, ayaw kaw tumangis. فإن الله مانع أباك, bunnal tuud in Allahu Ta'ala, piyaprotektahan in ama' mu. قال يقول بين ذلك ما نالت مني قريش شيئا. Way laung niya biya' manga nakabinsana' kāku', way nila aku nabinsana' in manga Quraysh ha unu-unu na أكرهه. Amu in di' ku kabayaan. Sahingga laung niya nawapat hi Abu Talib. Hati niya, waktu man nawapat in Abu Talib, ampa pa nakakinam in Rasul sallallahu alayhi wasallam kabinsanaan, amu in pamuhinga' sin manga sila, atawa kan sila amu in magsisirik, amu in way timayma' pa Rasul sallallahu alayhi wasallam. Dayn ha sabab yan, kabinsanaan, ha kiyananaman sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, iban sakit, nalawa' na in amaun niya Abu Talib, nawapat na iban sin asawa niya Khadijah radiyallahu anha. Hangkan na itu tiyawag siya sambil simaplag, iban timampal ha manga kitab-kitaban sira iban sin tarikh, in pagtawag ha tahun yaun, tahun Amul Huzun, tahun kasusahan. Tahun kasusahan ini, bang kaw masubu kunu', nulung in tahun kasusahan. Bagianun, ha time hika-10 sin tahun puas dayn ha kapagnabi sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Sumunu last pag-asawa sin Rasul sallallahu alayhi wasallam kan Sauda radiyallahu anha. Pagdatung ha bulan Shawwal, ha tahun hika-10 dayn ha pagkanabi sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, iyasawa sin Rasul sallallahu alayhi wasallam hi Sauda binta Zam'ah, anak hi Zam'ah. كانت ممن أسلم قديما, in kiyaunan hi Sauda ini, dayn ha manga simud pa agama Islam, malugay na. وهاجرت الهجرة الثانية إلى الحبشة. Ubus nakapaghijra hi Sauda ini, hikaruwa hijra harap pa Habasha. Iban in kiyaunan sin bana niya, bakas bana hi Sauda ini, hi Sukran bin Amrin. وكان قد أسلم, nag-Islam da isab hi Sukran ini. وهاجر معها, nag-agad sila iban hi Sauda, yadtu naghijra pa hula' Habasha. Nawapat hi Sukran ha hula' Habasha. وبعد الرجوع إلى مكة, pagpuas biya' yan, minuwi' naman hi Sauda pa Makkah. فلما حلت, ha waktu biya' yan, ini halal na siya, manjari na siya asawahun, iyasawa siya, atawa kan piyangasawa siya sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Ubus, وكانت أول امرأة تزوجها بعد وفاة خديجة. Amu yan in panagnaan babai naasawa sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, puas sin nakawapat sin Khadijah radiyallahu anha. Pagpuas pila tahun limabay na amu na isab yadtu amu in asawa niya in Aisha radiyallahu anha. Amu yadtu in kahinapusan topic ta ini ha adlaw ini. Insya Allahu ta'ala, ampa next week, bang dihilan da kita kabuhi' sin Allah subhanahu wa ta'ala, mura-murahan ma-continue ta sarta' maubus ta in kissahan sin Rasul alayhi salatu wassalam. Ini mura-murahan makakawa' kita pangadjian iban suntuan ini iban kaingatan ta in history sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.